Nagyaman ni Police Captain Ashley Kleiner Kakayorin na hepe iti Sarat Municipal Police Station iti Ilocos Norte Electric Cooperative. Dahito ikat kalpasan ang nagidunar ti inek iti usaren iti nasa o akwerpo ti pulisya a Smart TV. Kuna ti hepe ada kalatulong dayto para kadagiti aktibidad dagiti coming ti Philippine National Police kasi iti strategic planning ken PCR activities. Presente ang nagidanon iti Smart TV ket the Acting General Manager Cipriano Perry Martinez ken ti Board President Attorney Nick Malasig II. Very timely dahito yung indunar iti kaming iti inek. Idadaulwan dahito yung General Manager tayo na ni Apo Cipriano Perry Martinez. Ket dahito align pa lang dahito yung programa ni Chief PNP. Ito yung accountability through modernization. Ta dati nga ro ti ira iti technology. Nada. Ket dahito 55 inches nga TV nga monitor TV nga donar iti inek ket mausar tayo kadagi trainings dagiti conferences ken other related activity tayo. So very timely nga talaga tapnon tikas taket sumabay tayo iti era iti teknolohiya. Inkari iti hepe nga ang inguten da dito impaay iti Ilocos Norte Electric Cooperative kadakwada as Smart TV. Para iti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak, Aremen.